Isaias chapter 3. Ita ti Apo ni Yahweh ama nakabalin amin. Dandanin ipanaw dagiti pagtaltalkan dagiti tattao ti Jerusalem ken Juda. Alaen nanto ti taraon ken danumda dagiti bonwar ken soldado da. Dagiti ukom ken dagiti profeta da. Dagiti mamadles ken dagiti panglakayenda. Dagiti pangulo ti armada ken agtuturay ken amin asalamangkero amang iturong kadagiti pasamak. Isaad to ni Yahweh dagiti awan pay nakem na nga ubing alalaki amang ituray kadagiti tattao. Agiginundaway danto dinto agraem dagiti agtutubo kadagiti nataingan. Saan to araemen dagiti awan serserbina at tattao dagiti appuda. Dumteng to ti tiyempo at ti maysa akameng ti maysa a pamilya pumili iti maysa akadakwada ket kunana ken kuana. Si kalaengen ti mangituray kada kami iti daytoy a tiyempo ti riribok. Naimbagla ken ka taadda ikawes mo. Isumbat na saan asyak di kay matulungan. Awan taraon wenno kawes ko. Didak isaad a panguluyo. Wen nasentensyaanen a madadael ti Jerusalem. Marmarban ti Juda, maibusor ken ni Yahweh ti amin asao ken aramidda. Insultwenda ti Dios iti sango dagiti tattao. Ti panangidumdumada ti pakaukumanda iparangda ti panagbasolda akas kadagiti taga Sodoma. Nasentensyaan da a madadael ket isudamet latinang yeg iti pakadusaan da. Naragsakto dagiti nalinteg at tattao ket nasayaat to ti kasasaad da. Sagrapen danto ti bunga dagiti nagbanuganda. Ngem mailunod dagiti managdakdakes. Ikaro danto ti dusa ti dakes nga aramid da. No maipapan kadagiti tattaok dagiti ubing ti mangidadanes kadakwada ket babai dagiti turayenda. Da kayo at tattaok yaw awanda kayo dagiti panguloyo. Iso adiyo ammo ti turturungin nyo. Sisasagana ni Yahweh a mangidatag iti mabasol na. Sisisagana a mangukom kadagiti tattao na. Isaklang ni Yahweh dagiti panglakayen ken pangulo. Daytoy ti ipabasol na kadakwada. Dinadaelyo dagiti kaubasan ken napno dagiti babbalayyo. Kadagiti sinamsamyo kadagiti napanglaw. Awan ti kalintiganyo a mangilupit-lupit kadagiti tattao ken mangundaway kadagiti napanglaw. Daytoy ti sao ni Apo Dios aman nakabalin amin. Kinuna ni Yahweh, kitain nyo ti kinaparamag dagiti babai ti Jerusalem. Natangig da amagmagna. Kanayon da amang gargari. Agkinikinida amagna ket agkiling-kiling dagiti pulseras dagiti sakada. Ngem dusaek to ida. Kuskusak to dagiti ulo da ket lukaisak dagiti ilemlemmeng da. Dumteng to ti aldaw nga alaen ni Yahweh dagiti amin a pagtangtangsit dagiti babai iti Jerusalem. Dagiti pulseras, ti palay-palay, dagiti arkos ti ulo da, dagiti kwentas da. Ken dagiti pulseras da, ikaten nanto dagiti abbong ti rupa da. Dagiti kalugong da, dagiti naibedbed nga arkos, dagiti takyag ken siket da. Dagiti singsing ken aritos ti agong da.
dagiti napinpintas apagan anay da, dagiti nagayad abado da, kagay ken kadagiti pitaka da, dagiti makagargari apagan anay da, dagiti linen a panyo da, dagiti panyo ama iputipot iti tenged da, ken dagiti atidog a belo iti ulo da. Imbes nga agaya mo unda iti bangbanglo, aga diwarak danto iti buyog. Imbes a napintas a barikes, nakersang atali, imbes a naurnos to ti buok, kalban danto. Imbes a napintas ti pagan anay da, rutay danto, pakaibabainan danto ti pintas da. Matay to iti gubat dagiti lalaki iti syudad, wen matay to uoray dagiti kapigsaan. Agdungaw ken agsangit to dagiti ruangan ti syudad, ket mayarig to ti mismo a syudad iti babai alamulamo nga agtugtugaw iti daga.